Alala mai lalo whamalmon. Ai le i o Sofia le maa anua nai le whau ngangana. O te mua i tā le pola i vau. Ma utala le ngangana sa afi. O le aso ua mamalu. Tulou lava, tulou le afia o le sakalameta o le alofa o Yesu i le tape nā kuro. Tulou na lava. I le ne yaso na liunga lua. E iai le talitonunga e le to e sufia le ala se ae o le tuta faitoa pe to e whaole o le ina fo i to enga o le malama. A wale ne yaso ma le fesido whainga o le au ainga o le atua ua poto poto. O lea ua utu lai atuai ma le whaaloalo ma le anganga fia fia e whaia ia umasui o ainga na lua. Le ainga o tamaitai sao Maria i Nazareta, whaapea le tina ia le utu, vui, Tevaga, ma le whanau. Ai mai se la tau na malanga mau mai, a wā le whaamoe moe o le ne yasu. Ma tau ti whaafeiloa i aloa ia tuai, i laua fionga le tamao le puleanga, laua fionga le aki epikupo mo sese, vito li o tui. Whaaftai i laua fionga a le aki epikupo, whaaftai mole talia ina o la mātou whaatala ulatu. A wā le whaelonga ina o le Jubilee siliva o lana fionga i a Sista Maria Immaculata Tevaga. Po o le luas fulma le lima tausanga o lana au aunanga i tutonu o le itu ainga. A vea fo i le nei laulau mātango fie, mātou te whaafei loa i atuai le tamao le matanga luenga, laua fionga pātele Mikaele tui mawave, whaapea le ainga maalisi. Ai a fionga o staulanga o mwhai on whaatasimai i le nei aso. A fionga ti a kono, sosoani malatu faltua, a fionga i tamaito isa, pelela, male lasi lasi. Ua mawhai o na poto mai le ne yaso. Mātou te whaatalo whaatufo i laua fionga Sistina Kalepo, le suipule o le mātou tu ainga, na malanga mai fiti, a wā whai ngā mālo longa i ainga. A fifio mai, maliu mai, masusu mai. Ua mātango fia mawalunga le ne yaso i lo o tō wafio mai. E moli mawina le aso fia fia o lana fionga i a Sista Maria Immaculata Tevaga. A vea foi le nei awanoa e whaatalofa mwhaaftai atuai lau o fionga Sista Maria Tevaga. O le eona le aso ma le whaamoe moi. Ua whaamalo le tatalo, malo le ngalue, malo le onsai, malo le lotele. O le mātou talo i whaamanuia le atua i ati oe, ma i atua i maua se isi luas fulu ma le 5 tausanga, a wale atua malana ngā luenga. Manu i atele le nei aso maona sauninga, ma lo whaalo alu lava whaaftai. Sua foltama, malealo, maleanganga pa ia. Ia whātasi le 5 o tau. Sista Maria Tevaga, le asol nei, ma le taiaol nei, ma le aoli nei, ie sila fia ma iloa, e tele o ainga. E sao la fionga ya Sista Kasileta, le ainga o le itu ainga na saleta. Ai meise siau tina, tua ngane mauso. Au le asol nei wa whanga poto, le si itu o lau ainga, o lau matanga luenga.
O uso a ainga o le au nofo voto, I to tono le tātou puleanga wha ake e pikopo sa moa pia. Felela ta mai tai sāma whai whi au. O tuangane o si taulanga le se o ainga. Lumamea nei, ma le tūlangi lea. Ia whapea foi wo pa anga mau mea mai amu ia o e sista, o tele o ainga le asol nei. E whai mele leile atua, I le tangata e vai malima mo lona finangalo. Ia le pai au le tātou maftanga le nei panoa le aso, a fio mai maliu mai su mai tala mai a au. Tātou mua ia mua o patia patai lo tātou matai, whai le nei taulanga whaftai, le luas furulima tausanga. O su e sister, le tō whāma le uta le atua. I lana whaasoa, e ala, I lona ola tautua, e aveai o ia o le aunga whaapaia le atua, I le langi ma le langi ma lo sista. La tātou whaia le ne taulanga mou a inga o malawa. Le na tō lau atu. E weke ika e lau kala le la whaiaka. Mole e mo moli foi le ngai kaulanga pa ia mo patele tamati le tau le lua na po I Samoa le sfurulua I Loma to fia ile fionga ya patele avea ma apostolic prefect I le Marshall Islands so ka ke mimika ya o sister ke mimika foi wa fa e Samoa I le kofinga fou e kai o le kalesia kakoliko I Marshall Islands. Ia uko I ka whaalua maria o ngā oela uo. Mumoli fo il misange mo lo kuangange le fionga ia poni whaasio ulungia. Tato mio whatasi ngā luenga e avele fingalo le tua. Ia maua so nā wano langi. Au le aso neo le aso oe Mary, Maria, Tevaga, e a mata le tātou taulanga. Tātou to ele ma whāto e sei le atua. Ni taimi na se e le tātou au nanga. Wha mangalo I tātou a vea oe mau o suli o ana sākala me tapa ia.
e aua le tātou au nanga. E le atoa le tātou au nanga. Ao le manu malo ke liso le koluse. Tawhai ata e atoa le tātou whaivalo filima. O oe maa o le sākala meto le ola, o na mauala ia o le tātou whamangalo. Ia alofa mai ata i tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou wangsala, ma tai tātou i le ola e whawawau. Le vinga le atua I me au pito alo. Le tamau le alofa, whaafafonga mai la mātou ta talo I le nei asu, fe so ane mai ai mātou umalama, I lau fina ngalo, ina ia mātou whaatino la mātou ta talo, I wingo lo mātou wola whaaltangata. Ia mai le tōma le loto māloso le whātua tua, ia Sista Malia Tevaga, o whamaluina le Jubilee siliva, o lana au nanga I le tofinga tamai taisa. O la mātou talo le ono ke liso, lo mātou ali.
le folafolanga, mai le tusi a Paulo i a Filipi. Lona mta upo e whā, fola mai le whai upo e whā, se ia whangata mai le iwa. O le matua, o le manuia fo'i mai le atua, o loo silisili lava i mea uma, e manatu i ai. Ia o tau oli le alii e le au noa, o te toe whai atu. Ia o tau oli. Ia i loa lo o tau anga malua e tangata o malawa, ua lata mai le alii. Awane i popole o tau se mea tasi, a ia whai loa asu o tau manao, i mea o malawa i le atua, i le tatalo, ma le whaatonga, ma le whaaftai. O le manuia fo'i mai le atua, o loo sili lava i mea uma e manatu i ai, e leo ina ai o tō loto atoa, ma o tau mawhauwhau i a Keriso Jesu. Le au soe, o le toe upu le nei, o mea uma wa moni, o mea uma wa tau le leia, o mea uma wa tonu, o mea uma wa mama, o mea uma wa matango fie, ma mea uma ua longo le leia. A whai foi o se isi a mi o le lei, po o se tasi mea e vi ia o tau manatu i ia lava mea. O mea foi wa o inai o tau, ma o tau talia, ma o tau whaalongo i ai, ma o tau wa ai mai i a te au. Ia o tau whaia lava e mea. O na whātu mawina lea i le whātua tua. Whāpei o nā o ina o tau. Ia whāteleina ma le whāftai. Ia o tau nei whaapolonga ina o tau e se tasi i le poto. Lea o ngā e whaasese ai. E tusa ma le uputu o le tangata. E tusa ma itu o le langi ma le lalolangi. Ai le tusa ma Keriso. A wāolo o mau i te tonu i a te ia le tumu umalawa. O le winga atua wa ilona tino. O le upu a le alii. Ia o toa o nata, i le ali ma le fia fia. Ia o toa o nata, i ma le fia fia. Ia lalanga i le ali, le lalolangi uma. Ia o toa o nata i le ali, ma le fia fia. O mai o tau i o na luma, ma le alanga fia fia. Ia o toa o nata i le ali, ma le fia fia. Ia o tau i lo le ali, o ia lava le atua, o ia na whaia i tātou, ua whai tātou mona, o lona nui tātou, o le lafo mamoe, ua ia whangaina.
lava lona alofa. E otu lava lona whamaoni. I le atu pulanga, ma le atu pulanga. Te whawhetai a te oe lota mai. O le ali, o le langi, ma le lano langi. Ina we whali atu I a mea, I tama vale vale. Ia whatasina ni ma oto. Ole fula fulanga, melewania paya matayo. O le wha mau lona ola o na wau, e mau ai eia. Ona whetala i atu leo I Iesu I ona so. Ai se ta se fia munu mai I te au, ia whawhiti o ia I te ia ma ave lona satau. I le munu mai I te au. Wai se fia whaasaunga le muina lona ola, e mau ai I te ia. A le wha mau lona ola o na wau, e mau ai e ia. Wa se ale au ngai le tangata pe a whaina te maua le lalolangi uma. Ai mau lona ola. Se a foi se mea matu le tangata e tongi ora I na ai lona ola. Wa saule atali o le tangata whatasi maana angelu, ile mamalu o lona tama. Ona tauia le e ia taitasi, e tusa malana ngā luenga. O le talele i ole li. Au ngofo le lau o le fale ai se kulowo le ma o fale sale longa o file enrollment o le kausanga mua le mako wa o ngai sala fai lua fes full markas ele ia se ofisa o le lau ai nga fai ma me e a fio kwai ia sala fai e enroll ele ia fo se fai lau kusi ma me fa pe nga vai kaim au fa kumu ia no le e la kuleskin kiki malonga kama ia fc oilale a mavae maftianga wa maua manuia o le ngo a ko anga kinki a mavae mafatianga e maua manuia pa oisole e mo ingai e fa makala me kinki ki o la e malong ka mai fa mai o ke fa ngaulo ale ko umang fa le fa le ngol ma ko ai ngawa
Sfurfiku kausanga o vevesi suenga po e makai. Ia, whai ngoe lor kingi le whai mapinge wha mau. A mawai maftianga e maua manuia. Sista e lo whai aku sa e mawhakia. O le ingoa leo le kenge o lo soifua ma lo kako wola. Me se lava kako le au skaulanga. Le au no fovoto i felela ka mai kai sama whai au. Ki a kongo msosoangi. Le wha mai e o su e ngaruenga. E le upo sa moa mai o kako. O vae malima o kala lei e sao a e le au. A oe o le makai, e ke kaukua makausi le a inga o oe foi o vae malima o le kala le lei. A oe o le kinga, o lau piko la au ma lau makawhaioi, vae malima o le kala le lei. E le ai se a inga e le a koa, e le ai foi se ku a inga o le au no fovoto, e a koa koa. E iei o kākou lape. Ai le ave sea i alfa langinga o kākou o vae malima o le kala le lei. E ki ngā inga foi le kākou piko la au. Felela ka mai kaisala au o skaulanga. E lukia foi puava. Ai fai maile ngor kinkiki lea. A mawai mawhatianga e maua manuia. Whamaile au kusi o le au whakokua, o le soifuanga wharakangaka ma le whakangaka whakokua, o se whainga malanga. It's a pilgrimage. It's a journey. O kākou le malanga le kalesia, e alu lava i aso uma, e lolo wā le se kaimi. Ai le kū ai le kākou sā, o le whainga malanga o le whākuokua, whamaile au popoko le au kuskusi o le kākou e kalesia. It's not so much the destination, it's the journey. It's the journey where the beauty, the climax, ia o le journey fo I kele lui. Ai sili aku le māngai o le journey, e ave ese I kākou mawhauwhau, ma le mea kākou ke whaasingo iai. O lo soifua ma lo wola, it's always on a journey. Ka ke kuku maulo le me kasi, le mangai aloa. Whether it's married life or religious life, it's always on a journey. E iai lape mawhainga ka. E whamaile sua for kinkiki leo mako waonga, a mawai mawhakianga, maua manuia. Sista Maria Tevaga, le ua 25 tausanga, o e vae malima le tala le lei, I le tofinga tamai taisa. O le mangai o le asoringai, e lu iai kupulanga. Why not take this journey? E whaamalosi au foi I kupulanga kalavou. E kulai lo ki ngā ma siau ainga, ma whai mai malo maria le kau. E wha alo foi ka posao lo I ku ainga, I lau kaukua. E mimika foi o au ainga. Ainga o lo kama, ainga o lo ki ngā, o aso nge e fia whale alilifu ai le kangaka. E iai kangaka o kako loku, la uolo le loku assembly, whai mai,
e wo maua le kua. Wo maua le kua. Ia, o ke le loa wā leo, ke le imawanga e au ia le kua. Au kalanga a ke le lopo kou whaafonga. E sui lo le loku whamai, ai mese ala kako vaenga lawa loku assembly. I found God. O ala kako me e whai ipe a kako le mawainga le aku. God is everywhere. O lou soifua mo lo wola, kako ke sue le akua. I pangoa umo le ola whaarkangaka. It's not the destination, it's the journey. Where the enthusiasm and the beauty and the glamour o le keimi kākou ke wholau ai ma sue le akua. E whamai lor ka ngaka wanga mawainga le akua. Ai longa. Ai a whaifo e sao le maule o lako mawainga le akua. O au ke mawanga lo le akua o upe lo e le mwhainko e anuesi. Wa pu e ai vae maua ka kaolo e lima. Top up. A kako maua le akua, embrace him and top up a ua koe anuesi. E whamai kuskuse lau poko, it's not the destination, it's the journey where the beauty of life e mawai. Maria lusu lima kausanga la wafionga sista, e sua la pauka ma la pakai ma la pa onga kongu, vai ma lima mo le kala lake. It's beautiful. O le maangaia i o le kofinga no fovoto. Brother, sister, priest. It's awesome. Moa le ke soifua e Samoa, mo wola ai, e le aise a kungu e kuunga le kako kofinga i lunga le maasa alafa pe o Samoa. They put up o le fesili lava. Wa kako maua le akua. O le manuia mai le tua o le mea le manatu ai lo lotu. Fai taunga mua le nei aso ese le maangaia. E kalango o mai kukingo o le soifuanga wha le whakuakua. O le whakuakua o le whai melelei o le alofa. Ai ia whalangolango i le akua every day. Kako wo e su e le akua. Amu ia o e pea e saungo mai, I found God. O le journey never ends. Ko a kako maua ale akua. Whamai sangato Agustino, ko a umalo loa le suenga o ele akua, pe au ka oko i o vai, ma umano loa. Onga o maua. That's what he said. It is only when I found you, I lay to rest. Al kaimi lea kou soifua ma wola, ka kou ke sue, le kou wha, le uka, le wha mangianga, le kua malang kalasia, ka kou ke au iai e top up, le ka kou au nganga. O loko finga sista, e kukusa uma mamakou i e pakele, mamakou i e fedela, mamakou i o kinga, makama, vae malimo le kala lelei. We keep topping up, le kua fa mai le fai kaunga mua o le manuia mai le tua ia fa mua i o kākou loko. A le an mea kākou ke fai ala kākou au nganga, fai melelei, fai melelei, fai melelei. Iaso uma. Ma fō e le kua la langi o le upupiko i sili lavanga sauso o le kenese, o ngā sila atu la i o le tua e le lei. O le kala fo i ka kounge i e o e vai malima o le kala le lei ka maki ngā, ka po sa felela ma ka kou whaife au,
kako fai me lelei. O le angava foi a Pope Francis I langa kusi o le joy of the gospel pe o salamu whakalea I ngei kau kua I le alii ma le anganga fia ma le oli. For my Francis langa joy of the gospel a whapea o el pakele o el kaposa o el felela e ke wha e ke le fia alu ese malkofinga ai sea a why you deposit le wha ma le negativity nga I ka ngaka e ke ngalue ai for my le joy of the gospel ai fia e ke whai melelei ai le fia e ke laku a waku le fia nga I ka ngaka I ke ngalue ai. O le lui ngā Pope Francis I ngā amaka langa pontificate. A le fangu fo I le mo kākou. Ka mai kai sā le awos kaulanga ki a kongo msosoangi a e le fia alu ese markofinga wa e ke aluaku ma avaku le fia lea I ka ngaka au loko. Sista Maria o ke lo whea ki a oiwa oe ka whikau I lo e aka mai ki nganga I ka ke au ki aka. Keep up the good work, Sister Maria. Make your mom proud. Make your family proud. Make the Nazareth sisters more proud. Ia mama kou o kua ngange mauso lea le au nofo voto le kako puleanga. E le umal kako ngaluenga. The journey, not the destination. The destination is already wa uma. Uma pe ale le ka whainga le kako whainga malanga. Wa iai ale mea kako ke o iai. Ia, malo, kako ke. Pe o ngawhai meila uole a sempiri o salum. I found God. O lea fo I Maria, sister la wafionga. Let us go and find God. Ta ma le alo, ma le ngang pa ia. Tātou tūtū la I mo tar sanga whala waitele. Ia tātou talusia le tamapa ia, o nauso ake e pekupo, o saulanga ti a kono so soani ma o lato whalitua, whaapea le au no whavoto, mai lato uma ua ofo o lato soifua, e au na ai le atua malana ngā luenga. Ia sanga whamausali ina lo lato whatuatua, a wā le tala ina o le tala lelei I le lalangi a atua. O la tātou o lenga lea I le ali. Lea li e fōma. Ia tātou tatalo mo se file mu I le lalangi a atua. Ia tunu o lo whewata wai tau o mamisa. Whapea mala wha le nā tura. Mana tua fo I tutono a inga. Whalaputuputonga, nu mai ka le sia. Ia maua le loto mawalalo, le loto alofa, ai whasisili ai le loto whiwha amangalo ai, o le tasi I le tasi. O la tātou o lenga lea I le ali. Lea li e whafoma. Ia tātou talusia I lato uma, o loo whata o tolia I maotanga ngase. Matutono o ainga. Ia apaane a awalofa lo tātou wali I whaola. Whamalo lo ia te I lātou. Ma whafoisia lo lātou malosi whaale tino. Ai whaasisili ai le malosi whaale anganga. O la tātou o lenga lea I le ali. Lea li e whafoma. Le nei aso ua whaamanatuina ai le 25 tausanga, o le ola au auna o lana fionga, Sister Malia Immaculata Tevaga. Ia avea o se whaafaunga I lona ola au auna ai le atua malana ngaluenga. Mana tua fo'i tupulanga talavou o si o tātou atunuu. O lo wheanga I ai ma whai ngā filifilinga, o le nei o langa. Ina ia filifili whaatasi ma le atua. O la tātou o lenga lea I le ali. Lea li e.
Le upu fola sala o ngaina ilana au auna ile nei afi. Ia alu ma le mana ia ai o loto ma nganga tangata taito tasi. Ia tapasa ina ai lo tatou wola wha tutua ile nei fo I tausanga. O la tatou toi o lenga lea I lea lii. Lia whaafong. Alusanga, le whautua talo le tina pa ia tatou whapeifu. Se o lofa le sina, te ngā le a ngā lofa, o lo mātou o lo mātou whaamoloso. La te ato e mātou whanau tasera, eva, mātou tāni sinu no whanau noa. Lene mātou whautua, te mātou whanalofa. Maria tapa wanga le alofa. Tātou o lenga umalava ona o keliso, lo tātou wali I. Wala awa tu male whaloalo ia Sista Maria, mo le whaafaunga o ana voto. Sofa tama maleano malegana paia. E tasolu pai ai le tama maleano malegana paia. Ai mai se le fautua tatano a Maria lo tina. O to tuli nei o luma e fai ai le nei fafounga ma le folanga se e famanuia a fa paia mai a te au. I le savalinga fa le faatuatua. Fa taitele le atua I le sosia o whamanuianga, sa e taitai, ao, whaatonu, ma wholaua I le nei whainga malanga le tūmau, I le nei 25 tausanga o le savalinga. Whawhetai tele le atua I le matautia, ma le ofofongia o lo walofa le whaatua o ia. Whamautu mai pēa me alofa lo nganga paia, ai maise le whautua tatalo a lo tātou tina paia o Maria. O na oe o wole ma whawhau ai nei woto e tolu, mo le nei 25 tausanga, e whawavau lava. Amene. E le soa pale tama, ma le alo me nganga paia. Amen. Sista Maria Tevaga, nā matamea le tua I lo tofinga, o le tamaita I sāle I tua ainga na sale. O le so, fio mai oia nganga paia, wa ule tanoa lau kalasia, I lo wafafina. Ina I alo totoa, I lona tofinga, e faa wau pea. O e whaapaia le 25 tausanga a fia o mai e ave pea. E la me pasulu vai malima o le tala le lei I le tele o tausanga I le lumana. I lo suapa, le tama, le alo, ma le angana paia. Holy Father, Pope Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Sister Maria Immaculata Lolisio Tevaga as OLN on the occasion of the 25th anniversary of her religious profession, invoking through the intercession of the Blessed Virgin Mary an abundance of divine graces. Mai se paki mo sita pamon.
Ua le atua e o tau talone e tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai o na le mana uma. Le ali ia talia la mātou mōringa. Fe sosone mai na ia mātou ola le ami o tonu, mai e fōa i mea ia e mātou te ole matangi atuai i le awala o le whātou tua. O la mātou o le ngale o neo keliso, lo mātou ali Ia fatasi le ali I moto. Ina sia I o to loto. Ia tato faftai. Le lilo tato atua. Le tamau le atua soifua whaavau e o le malo si malava. Mita mitanga whaia e mo mātou le whaaftai ia toe e ala ia ke liso. O e whaafauina mea uma. O e tuina mai ai mātou se vaenga o lou lava tamau ainga. E ui lava ina atua lona nātula, ai na whau I ese lava lona mamaru. Lilingi lona toto I lungo le la awo le koluse, au mai e ia le file mu ma le ola le lalolanga. O le mea le ua maua ai lungo I mea uma lava na e ngao sia. Ina wa vea ai o I o le puna anga o le ola e whavavau, lo mātou e au noa le alofa e au nei a te ia. Mafuanga ia mātou whātasi maangelo, malka angelo, au paia umai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga. Le ali ia we matua pa ia lava oe o le punanga o pa ia uma. A wina mai loa nganga e wha pa ia nei mea lofa. A vea lātou moi mātou o le tino ma le toto. O lo mātou ali o Iesu Keliso. Hau le tuina ato ia leo tina ia tali ilo na lava malie. Tango ia le areto ma vatu ia te o le whaftai. Tofi tofe ia le areto ma vatu lo na so o ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau u malava ma ai o lo tino le nei e fōi nātu mō o tau. Mai al tau mawhtanga tango i le ipu to e watu ia te o le whaftai ma le vi inga. Tu watu le ipu lo na so o ma le whape atu.
I nā whtāngo fia iai o tau umalawa ma wheinu iai, o le ipu le nei o lo totu. Toto le whengai ngā whau ma le whāwawau, o le a whāmalingina mo tau ma tangata uma, mo le whāmangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whāmanatu i atea. O le misteri o le whātuatua. Whamtunga lon maliu malon toi tu mātou te moli ato le tamai, le nei areto le ola ma le nei ipo le whaaletanga, mātou te whafta i atu i ato e, wai alo iei mātou e te tui o luma, mau auna i ato e, fe soso ane mai a mātou uma, o ewa mau te whanga le tino ma le toto ke liso, ina ia whātastasia i mātou, i le maftanga e tasi le anganga pa ia. Le ali ia e manatua lau e ka le sia i le lalolangi atoa. Ina ia mātou ola i le alofa whātasi ma Fransisi lo mātou ta māpa ia. Mo sese lo mātou aki e pikopo, le itua i ngā sā, le au nofo voto, lau au whai ngā luenga ngā lue. Fionga ia sista Malia, Tevaga, ia maise o lo nuu ua poto nei i o luma. Ia e manatua lau au auna, a teleponi whāsio, a pia fwiti a kono au kuso. Le na e valawina mai le nei o langa, le papisonga na maaririu la ua whātasi mo keriso, e whape nā whuena mautofi la ua i lona toi tū. Ia e manatua mātou uso matua whāwhine, o mātua, o whānau, o fwoi atu lo lātou māro longa ma le whāmoe moe le toi tua. E taria i lātou whātasi ma tangata māriri uma le mara malama o lawa fio. Ia e lofa mai a tei mātou u malawa. Ina ia mātou au ngā mātou te wai whātasi le ola e whāwawau. Ma māria le tinātou pou o le atua. Whātasi mai o sefo lantane. Whātasi ma apostolo ma leo pai ato uma, o e na whātau nuina lau whingalo i tūpulanga uma, ma tau te whia vivi ma whāne ne whātasi ma i lātou i lawa fio, e a lātu i lau walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi ma ia na ia te ia, i le maftanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le manu ato wai lawa fio, i le whāwawau lawa. Ia tātou talo ma le whalangulango le tama, le talo nā wao e ke liso lo tātou whaola. Thank you.
ai mātou le alia mai le anga uma. O mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Whasau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whātau tali atu ma le whāmoe moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Yesu ke liso. Le alia Yesu ke liso ne whai atu lo apostolo, o te tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te whai atu ia te o tau, a wane e sila sila ia mātou wangsala, a le whātu tuo la we kalesia, a mai a mātou le filemu, le tasi o lo malo, le wa e soifua ai le whaavavau lava. Ia ia te o tau tu maule alofa o ke liso. Ia whātasa ia mama. Tātou whiawhau tainai le file mua ke visu. Whauta ia Yesu ke liso. Whauta i le na vesea ngasala le lalolangi, a mu ia o e maa ua walaulia i le tali suanga le tamai mamoe. Vel tino mal toto ke liso maua umai tātou le ola e whaavavau. Oh
Serve the Lord with joy. Au auna I le alii ma le loto fia fia. O le ale lepa ia whaavaa tiu le mamalu o le sauwhainga. Whainga tā lele wapi ioa le aleanga a tautai. E pei o le whesila whainga e siutila maulula. O na whaatai lea o le whaasao ia manuvao. A wā ua tātou so o tuli I le mātaala I senga mai. Ai whaafetai a wā ua tātou whete pai e le o le afua o le tai. Ta te tū I le lilifa o vanu ma solia si upapa. Ai sila tau loa e whaingatā maunga tula ma tapu nuu o ele sā. Ne ilanga se atua o le ala e popo e foi tapu ele ma tapui o mauta. Tulonga lava. Ai muamua o na o momoli le anganga o le whaftai ma le whamalo. Le anganga o le amana ia ma le anganga o le oli oli. Whaftai tele la ua fionga a ke pipo mo sese vitoli o tui. Le amana ia ina o se whaatala ula atu e te o sia le nei taulanga pa I o le misa. Luas fulima tausanga o whamaluanga le atua. I lo unei whatau waa. Whamalo le whautua, whamalo le whaiaea, whamalo le tāpena e ala I nei aso malona tāua. O le tatalo I autu pupuina I le atua lo finangalo, ina ia maua lau tō whawha le atua, a wā le taitaina o le kalesia I Samonei. Lau a fionga le tamapule o le matanga luenga sangati selesia I le pea, lau a fionga pa tele Mikaele tui mavave, ma le ainga malisi. Whawhetai tele mo le taliaina o se talusanga, a wale o si ai o le nei misa I le pea nei. Lau a fionga se satina ka lepo, le sui o le pule o le matoi tu ainga o au I Pasifika. Whawhetai tele se satina mo le langulango, whawhetai le alofa, whawhetai le whaiuso, o lou awai mai ua mawalunga ma matangofie ai le nei wha moe moe. Lau a fionga se sakasileta le yato, le pule o le matoi tu ainga I Samonei, whapea le paia o le aufono, whamalo le tapuai, whamalo le tatalo, whawhetai le loto matala, ina ia tau lau o le nei wha moe moe. Le paia o le awa saulanga o mawhai on tātou whatasi, ma osi whatasi le nei misa. Whawhetai te le lava le awhiwhio mai, whamanuia le atua ia te oto uma. Whaamaise ma whaamawhanawhana le atua, e ala I le whainga malanga le toi foi mai, ala nā fionga ia pātele Bonifacio. Le whasenga o tamaitai sā I nofo ai tu ainga e fia o lo tātou puleanga. Whapea fionga I ali felela, ua mawhai o na tātou whamanatuina le nei aso tāua ma le fia fia. Whawhetai tele lava I lo o tau whaatasi mai. Ua mawalunga ma mamalu ai le nei tāpenanga. Lau a fionga le te akono Elia keresoma ma le whaletua ia Maria. Whawhetai tele mo le tapenaina o le nei taulanga pa ia o le misa. Lau a fionga I le sui tofia, sui o le fono a sui tofia. Lau a fionga le tama ainga. Tupua tamasese efi ma lou masiofo I a filifilia. Whawhetai le lua wha amalo ulo mai, ua mawalunga I lava le nei taulanga pa ia o le misa. Le pa ia o le nuu o le atua I tupu matamali'i, whale tua matausi sa awao, whapea le mamalu o wō mai masani. I le pa ia o na iou ainga na lua, ai maise le whanau pele a le atua. Whawhetai whapitoa I o uso Juliana, ma mea ai maise o ni o mātou Paolo, mātou te maluai. Na i o tuangane pele, whawhetai tele lava. Le nei o loo mumu pea le nei la mepa e le tineia, o na o la o tau lango. Reverend Maota tusi upu Tevaga ma lo whaletua ia Sarona. Whawhetai tele le alofa. Whawhetai le whaitua fine. Whawhetai le amana ia.
Whaftai whapitoa i se o tuangane o tole afoa, ma ngele sini Tevaga. Ua le mawhai o na awai mai le nei wha moi. Sa tātou fuafua o le atua na te taitai tātou i vaenga o fuafongia, ma le matautia o le nei o langa. Whaaftaitele i le au whaipese a le pea, whaaftai manoo i lo au ngofie mo le nei wha moe, whaaftai tā pena, ma le sauni. Whamanuia tele le atua i a te otou e ale i si ufafonga ma lie ma le matangofie. Whaaftai o whai a onga umalawa sa lātou wa o hao ma whaatonu i a te au. Mai le tausanga lua afe se ia o mai le ne tausanga lua o lua lima. I le tino le mawhauwhau ai mai se le anganga. Ina i o mātua pele ina. E manatua whapatoa le anganga o se o tama. Ia vui ta whipepe lo le sio Tevaga. O le ne tausanga i lona whai unga e atoa le se fulu tausanga. Talu o na valavala le maftanga o na malanga le maliu ma le oti. Whaftai ta maa i whaataita inga le lei ma le fia. Sava aia e o matalo u whaatua tua i le atua. Continue to rest in God's loving arms. Si o tina ia le utu ma le lenga le mali atoa vui lo le sio Tevaga. Whaftai le tatalu. Whaftai le tapuai. Whaftai le alofa e ala i lotu ina mai pea o hau mo le atua ma la nangaluenga. O le nei lua suli ma tausanga o ni tausanga o whamanianga. I love you, Mom. Ina ne ingalo se tasi a te hau wa sila fia i le atua lo wanganga whaftai ma le whaanga e tia. Whamanuia tele le atua ia te oto uma e ala i lo oto whatasi mai. Whawhetai tele lava. God bless. Ia tātou tataru. Le atua o le malosi uma, we e whawhawina mātou i au sākalameta, i le aso fia o Sista Malia. Fe soso ai mai ai mātou uma, i a mātou sanga whaaftai i a te oe, i lo ola o lo mātou o langa whale tangata. La mātou tautua, ma le mātou au nanga. O le mātou talo lea, e ala i a Keliso, lo mātou wali i. Ia whātasi le lima o tau. Ia whāmanuia mai le atua e ona le mana uma, le tamā, le alo, le anganga pa ia. Le atua e whātai.